Remchang Kaushan Committee Minan Siam Saka Rongbol Ho na kan nei do na ni hetiang huna hian sualina abo be isinga tangmia lo turin kanin cha duwa tharau thiang hlimin na an tho don tak tak hian sualina thika rongbol tu de singa bo be tur hi zung chung mai ni anti dan reng reng ka ngai dan ani lo ti chaw tang te hian min bo be du khop maya chuti anga sualina abbo be na tur lakata chu tharau thiang him zara kan sale na ni ti hriila Rongbol Ho na Kaushanin kan nei do na ni Mikhol Rongbol na aningot lowa pathian Kaushan Ho Rongbol na ani ti hi kan thin lunga tlat mai sela poim ome pathian thu thiang hlim ichiarang u korin thon khatna bung ni chang som paru korin thon khat bung ni chang som paru tuin nge lalpari ru shatwa ama chusir tir thayang ke ni ro chuan kristaril ru kan pu ani Philippi bung ni na changa atangin Philippi bung hi chang atangin heriru Krista Isu apom bokha nangmani omro se ani songin pathian anga oma pathian tluka chu thil thak thil hlei thiarwat lova mihring tenga lo piangin boyanga in siama amma le amma ain titlom tazoka tin mihring anga lo omina in ngai tloma thikhopial na thuzo min alo umta a cross athi nang ei chu kristaril ru thupuya mangin pathian thu kan pong chu don ani atu thiang hlim kan share te hi atharin lo pan mang min som sakro se amen pathian Kaushan Ho hetia kan chen ho nga hian kristaril ru pumia lovin thui tak a ve mai thei ni kristaril ru pulovin alam thei bok kristaril ru pulovin Kaushana mingba sia ve ngot thei poni zanin du taktu heril ru Krista Isua ombokha ati hi keimania a omem ti lama hi kan thuina du lai tur chu ani don ni enge kristaril ru chu in so tai la chu so ni chu chang don tai la engtin nge kan chanang kan chan du dan le kan chan thiam dan point lo mai the zalula hin kom tam ta kina soi thei nge ya ama sabera chuan kristaril ru chu in ngai tlom na ni heril ru Krista Isu po ombokha atia hian lang sarem em kristaril ru om lang sarem em mai chu in ngai tlom na ni
Kristarilu chuin ngai tlom na hlomin akhatanilom monile ati thei hial mai lelewa na lober angil te poina anchoi moinin lo wa lo chut khem kalsana khovel aron theng mai hi eng dangwang anilo tlom na liawani ama le maron inti niam mai hi zanin du taktu eng dangwang anilo in ngai tlom na hlomin anu na khalkal tat mai ni chowangin zanin ahem pathian ko san ho te na keimani kanin en natura ta na poimo chu heriru Krista Isua ombok in ngai tlom na hian kan la in thuamem ti hi mani chewin so te la poimo ring tu nu na poi em le hlaom em chu chapo ani ring tu te min ti mel set khin tu chu eng dang ni lovin chapo theive fe sang fe akan in hriata kan chapo chi hian a ring tu hian mual pho na kong kan zo kan ti te hi kan ngai tu ngai kan sui lali suwa chu in ngai thom na in a in thuama chu in ngai tlom na awang chuan van ram kal sanin Bethlehema a bulachana Calvary tanga chu in ngai tlom na fam kim chu a hlen chuaka Hebraia tu chuan fapa meu poni ma shera a thil tuara te chuan thuoi a sirka ati a chare tlom na kan ti foi na tak taka chuan thom kam dama kan soi thia don chuan thu oi hi ni mai pathian thua ko yang ni la kan oi thap nahi kai dan chuan ti ma ni ngai dan tung ding lowa pathian thui he lowa kan tung din na mai le kan amen na seri tlom nom sia chunia enga tinge khobela hen luya tam te lunen khobela lui tam takhi tui fin ria kan luan lu chule em da ni lo khobela lui tam tak lai tui fin ria tha a om na liam so ka chowang khobela lui tui tam takan luan lu dul vai ni van lo fopa lo te lo ho tu thir kia ro re tu tur chutia man khopa ni ro pui kha khobela aron in ti niama aron in ti niam ngale ai ngai to na wang leile van rem to lo alo in rem le a san lo tu ne na khaber chu to nahi in ngai to na hian ne na atel van se la in ngai to lo ten ne na tak tak an nei te lo chapo an nur chuan si lo ma se to taka ka thiam lo ani ka ki pal lo ani tia in ngai to na silfe in bela chutiam anga ti ke chuan mitang andesh ama kan la ni suange kha ai ngai to ma sarwanga aro changama mulkol te dan kan turin ril cham te la ei turan huna turin amma ka sarwanga ai siama chudi taka ai ngai to na mitang porle fana anbunika Sanna yunautu heriru Krista Isuom in maitlom nadi. Maritlom te kakachem, langpawoyu kani ituam selin. Kachuwa kenrose. Ama tutung ding lawa,
Pathian thua tun din mai na khan Tlom na chu om tak Zali na rin ay kung siyang komitin Vanram kong ka At sa bihanginan hongle mega niya Ado apiyang tan revival camping An buwas kaya Hente in ngay tlom na chong ng suwan mo Har tak may siya Kem lutur po hiyan in ngay tlom na chong ng suwan Midang tehitute en ni bi en ni bi kay aya ang fer na le ang khanna ka muchuan lo Kenong papa ni suwa in ve ho ani lo pon a churing tu pakhat rong bol tu su tiang chulong ve ho Kem lutur te hiyan heri lo Krista Ishwa ombo in ngay tlom na hi alaw chakho Reverend Arnold Kloma Revival Director di Laika Speaker Robin Ha Speaker Robin Klom na yung suitam Bera in Klom lo Ber Nukia Ahun Laika Son Kashatiyam lo Kuk Maya Anua Kan Laika Vang Faha Revival Speaker Po Kanin Enfiyamay Le Mayati Musuho Genshi Yan rong bol kiam han kalakang ho tuten tutiang chuan chuta khataan tian ko na kan kalsera in lai tlom ten lo chuan sai tia te mo in ti mai ya ol don ko mun pa khata lo pa in choi mo ro puyang in kan lang ve a chutiang kara chuan he lama ho tu kan nei ti thei hil bai te lo ol don ko in chutiang Mai po lovin chuku anu le panan enkol khat lei thei mang lo te ti marong kan bol puyang ya ngai dan sham nei du dan sham nei ei le in du tui vak lo ke ma soi de ke ma har de amni sein ang lo te kan hui kho marong kan bol ho ya in mai to na ten lo chun ro bol ho thei lo ti ke hu chiang ve hian ten she Kantom na apia team member ko yun na inanong tiki. Alam siya ko. Zanyan lutak tu kanrong bo chebel areng hiyan kangaidan suwang tilam ay suwan pathian tuwa ko yung ilakan suma sarwang kan chanam na sera midang kantiya. Zanyan ko kantina kan mamochu Helu Krista Ishwa in my clone, one isinleina. Chuan man in my dan, titila, laupadu dan namachuan, oh, letila, laishwa, arapudona. Tam taksikan shed na boya kan tangri sir top plan kan kina kan sira top siyang ko. Abo na namachuan botu kan no ni reito. Ringtoni na kumapo kalong ni Rito Maseherilu Krista Iswom in maitlo na tehi Kanlaw tenhin rehle to Kanlayan siya to manglo anikeikat Bayan komlo kanluwa Susutudang nilawin Israel ang solakani Amalek ralan daw doon chumakhan. Lui doon sila miyeng malaw doon. Di sumidrekto. At siya nga ni, pathiyan to keng. Ang wakal taan wadaw taan, nena tsayan rung hota, dikhan nen rung diluay maya. Indo, nena tsang thong rung hochu, ari luay law tayo rerong chu. Zong sila chuan. Hildamri, Samuel na shakat. En siang Yesus desu. Beram thao cha, beram berite, bong thao cha buri de podium su. Elatin Yesus desu din alo chal ta khar maya. Solan kinya dikha,
kami de chuan lo pai pathian ne in thoi na turin ran si ga a thau cha an hon ni chu a thak mel le mo she chu lamin apum lo zalla yendu kaptiu in thoi na thil kal pi tuar ve chaom takalam khilamin apum to silo pen kan lunge je le kan hoi her le kan du som kan lai na som de khila thoi na tak om to chuang lo in thoi na la hin kan lo tar boy re to lo pa chuan na thoi he do beram pa thau ai chuan na thu pom ma do her na hi ayan thiam so te ne na in re ga lu len len bia le pathian len bia lu ba ni pa lo pa thui do lo ba ni koin lo ta na du ta bi lo che ra pha si khalai to ta Bible trong kam som ayan aten khom ber he ka fitir a khoi lai Bible chang hinge den khom ber ga mushin min khap na ber wo ti ko ai ko be phauchi a thui do lo ban ani koin la tal adu ta bi lo se a kom som tu tan chun fu lo su po chona te kin zo lo ana don re in kan chiar chuan lalpa chu so la lo ruat chu a in chirani ti hiom zui le ba ara tha le ke man la kainen ve chang ko ka lo ber mai chu o ani revival speaker ni tu ra shiak ka lo thi ka wa in chire memo o ani beram poni tu ra shiak ka lo thi ka wa in chire ka thuruat tele ka dan tele ka komte a so ka silo min ki mayam ti ka lo ber Sali na yetu tak te wai tu chiam tu o ani pawala shoi tu ni tu ra ka lo ruati ka wa in chire ko shan me shoi tu ni tu ra ka lo ruati ka wa in chire Christian chalai pola shoi tu ni tu ra ka lo ruati ka wa in chire ka thuruat te ka dante ka komte so ka silo ka thuoi ai in thoi na la sao min ti mai Khabe dang boy pui reng areng hian kan nu ni kan lo man hel me kem le ti te ngai kwa aba khai inun khachel ta dinan chet te pathian thu ma ya in ne ya iti ver mai re to se ta khalai ko ashoko thon tu shia din pathian thu hi ru shia iti ver mai in khom nalei Bible sharing I chong chai nain inun thum ati khai lak zo to lo ani chuan o ani harau thiang thil pe ka lo pe a ro bol tu ka lo ruati ka wa in chire kha da takin min suya ka dan le ka thuruate ela ma ngai ka lo inti mai Una do pathian thui ti mai ne lo ni o nang chuan ngai sam takin ti hian ti kuar ne mai thei ma se lon pon thil lu ma buk thi Eva ti ge khobela hian rom sipai ho ti sipai kha ti ya ni te nan soi chule eng da man ne thua dol ta ral rama an thi na tu silai ko hor ko in chuk kuar ma sela Hou tu ten thu pe kan pe to in kor kir tu ni lon ti to chuan pen khat kon kir le mai an thi da tu ko ni se malam pani nan kalngar khobe ra chon rom sipai kha kesele an thuan tung ding lo kamai dan chuan ti te an nun hi an her kwal ve lo Hou tu da thu pe an dong suba an amen Zan la hin Krista Ishu om chu
主愛那因為救那尼亞主愛那王尊阿爸不天土卡阿婆yang ino ya kapahelo hin pelo rose mashe itu tunso rose ama tu su nambar juada patien tuka aga lien bera juain kristalil su in my kona ani kapma janina yen kosan oten parang makan soda ke kalpen tharle thedorin lampa tharang thianim chuan in gapsa herilu krista ishom in my kona nahi kan thuam thadar lo le lo se hemitel lo chu kan mol phawhala ringtunun kong chumak devani in my kona piam choy moyanum na anika Kristarilu chu in my kona tina dong le chuan Kristarilu chu ko shan ho mai nain akha ani herilu Krista Yesu lianem em chu ako shan ho Ingatine ako shan ho Kristarilu em lai po kanen ema Kristarilu min thei hil lai wa arilu lian tak maya avon tak maile ini ko kan te han chek chiela mi fer fam kim mi sikwa soi sel bo om ko kan ni lo te lune egatie Kristarilu ko shan ho hi em lai puan om tak maile endangan lo kalau mereka tisenmem selashin ko kanila ko shan dia tero helo ritual pan kowela kopui dama de isolo o Jerusalem kopui din bala chodaro soine vaite voina ero chon balam tisennega in sum tukum har ko shan hi lampan kovela akhopuilun anika Kristarilu ipulle pullo insote janila yendu taktu Kristarilu in pulle pullo chinsoto koshan ho in mai koshan ho mai to myalwa sensebor bora koshan sumo ompo himlom yangaya koshan suasam tehian Krista an mga itaktak Krista mga itusuan ako shan ho ang mga itaktak egatige valam tisenne na insom mission tila potero mo heya pateya fa heya ni fa latang kanan suya tisela insom in long ni chuan in sheme mai feldo chuan ti soya tenan insom ko madikan tisela insom na chu sian ni khandia in tileta in demotion voina yella do ko shano i Krista tisenne na insom valam tiselina shin ko kania Krista den laimana tehil vai Saibung sumli pakwa halim kiniati ka Zayom chuan min tehil ta Nuina fa Nawa antenelai chu tehil teyemni Atehil ni teye Kiro chuan ka tehil to Lom che Kaputta tehian ka siyak ta che Zayayel ko shan hi Lampadeng lai maya tehil le Lai lawa Akutta chula Ko shan ho Kan himman Aro puya si Ka
cao lama te kanan kararo puliti tak tak kadai fomai ko shani pa min tak tak ten pem am she em shin na chu thil dala khopui lama pem am she po de an en kol ko shan ho kal san hen she ta he ka mu sa he ro pui ka ti thin no an fanwal fapate officer tello ne hun puila wallo makaparo pem tharo kan khazar hoya kallo en kolam su khatia thingka oma hataka khatia thokre re no mai chon anan te khina pem an she na berzu pathian ko shan ho kal san an har sakka chuwan pem hi an or samro ko Heer ka mucha e ro pui ka ti khin beram puchai na beram de ta nu na pe aba chae zan na nu da du mai ko suila ko shat hian ne tu ma na chain soi se tu alai re no in thegin thim thua ni rao zoram khobar ati vel ne mo iwai di ka tiam ti vel awa ko shan chunga om hi him lo ya in shiat hian lam ishwa an ring ko lova an shing la lam rao nai tu na ring nan hatwa ako shan ho an kal pel to suan Krista an foi to Joai heti elkinne kan avle thian o ti tei a ave on hian ka shekho Janina hian herilu Krista ishwa ombo ko shan ho mai na hin nu le tia nu ina fa tisemme se la shinch Ashwal po le nu mai na mom te ilong do hian o Lere ya fora lo holo ni poin nu mai na chuan along ha ka mutsuap bulo lo khopin nu berin lo ha re ha ematine nu tenan fa ten the hin lai tisen meu se an shin an fa de chi mai mai te hin chi ni chu ai ro pui so le chu ai sa so Kalwari kan tisen luang kan ko shan hier wa hana ko shan hier inua ko shan hi khobera puna Choboin voina hienmo hian biain kan sa kan in khom ga kan wa in khom rimodan lo chunglam tisen le ko shan hi in soma chunglam lai chin te kan ni Choboin Kristari lui puduani chuan ko shan ho mai ko shan mai ma hian iluang liam kia Saitura tam thea ato bara chuan Kristari ru chu tharabural tur veinain akhatani Boral te soma chandam hikanal bataku Josh ko sham ina sunzam ngar Mala shabare mai chiale anin kom chuma khan Asir tiye te hena intinya In shiat lo so eitur kane ibima Emiten eituran pe moni o mantian shatiam lo Shekha shamare mechia Harau chandam ka kallo pacha kuibe Janila yenu taklu Kristare lui purlo via achaem emaichu harau oral dur I veita In my position Kanali Swatwal Tarabura Turabea Van Ramka Chakram Kam Shamin Hove Leish Omaram Kela Bobra Turveire Arena Nahman Lela Tarabura
Krista를 부탁을 했대. lalgamida na hene o karilruang pumiti tei enget di mod na santi de kamay ko be na sa rilruang fiata dara son lalgamida boral tur feire areva anu na man lelta te hini te ati de kamay ko da suya khopuyan lawruda lawruna ammarle khawna lawruna khwara uramu maya khua asipaitenen lalgamida hovenan luta annu kui fadao de salam mane khawnan lo mana dikhan khua dikhan alore ruai mayani jumian khia chukana men na chak lohati bible so lalgamida boral turvein mitui se na shelo janila lutatu ko khanna kilen abu shayme adonai hinai kuila boral turveihian kan mitui kakopin lalbotena musen khona tutialang thoktur chuan chuna kha thoktur chuan kanin mo shayemle lalgamida chukana me na chakloba puithiam korminan laktu apathian lalpa chuanaim pisaka let khala pa ashwai swale shani ayen du taktu kalpathian lalpa chuan atharin pisakleila kalburve kan minbarte suarinadu adwachin parmete krista de shwai kurian umro ila umpa ichan swakle effect nei Herre Krista Ishon Okka Zanahian Akou Shanhova Athara Alawam Tayaturin Unadu Krista Ruhi Ingay ko nung letya Ingay ko na Kou Shanho Nungay na Harabural Tur Zinain Krista Ruchu Katani Chu Krista Ruchu Atarakan tu vetin na tu rin. At hiyan na tu man sa mga nusok. Say.